A follow-up question, the last week, the mechanic, the pagano nga practice, tiyan tayo. There was a comment kasap no nga, a preacher, nagpa-check up mo at hospital, namin talo, sa kasabali nga itong doktor. Umidiin partiyan dati ugali kat, namin pinsan, kat nalpas. Isuda pa itinakaagas. And I promise nga kunak dati may isang viewer nga dati, akamananagan, subatak dito at next nga records tayo. And for now, kahit kung subatak diay. And before nga subatak diay, I would just like to thank you no dagiti kakabsat nga may kakararag dito nga ministry. And kadagitihan pa nga naka-follow, naka-subscribe. Whether jay page tayo, jay channel tayo, page tayo jay iti YouTube or iti Facebook. I-follow you, subscribe you, and praying makatulong nito iti panagbiag you, iti pamati kakapsat. Well, malagi pa kani di simpo nga inbaw niya po ni Moses. And kung nanaapan mo, ibaga kay Pharaoh, nga ilubos na nagita anak ko, nga Israelitas. Anya nga iti ebidensya. Kargam ti mamitisan mo, ag balag puraw kasla nga ag di manakat ag sukat iti kulay na kasla kudil iti ada ti sakit nga leprosy. Dan si maruno nga ebidensya ket dayti uleg. Dayti stick nang agbaling nga uleg. Bulang mo reta kat agbaling nga baklat di gumam di ipus na balin man ng stick. Well na panisunay di sangwan ni Pharaoh kat idin pagana daytoy nga ibagana iti mensahe ti Dios. Kaya pakita na iti mensahe iti ebidensya. Nagkatawa lang ni Pharaoh. Kat ko na, yaban nyo dagiti magicians tayo. Dagiti magicians tayo, dagiti dagiti sorcerers, dagito eh. Sorcerers, iti lan, ngayon iti pagdawdawatan da, iti agas da. Pagdawdawatan da, iti tulong, no, chimpong ang sakit da. And makatultulong kanya da. Kinagpaisuan na, dagiti satanist, dagiti adati panakabalin na, dagiti gararami dagiti magics, nga black magic nga dagito eh. Apapanda dagiti subsubliin da dagiti deduction dagiti Egyptian city nga iso ti pagdawdawatan da iti tulong itatanga panawan tapno maka-perform da dagiti kastaw nga banag ita time payab da dagiti magicians then kinupyada ting kasta ni Moses bulang da matistik da nagbaling nga ulag tinipirisa lang dagiti ulag nga dagiti stick nga nagbaling nga ulag nga imbulang ni Moses inalimon na dagiti ulag nga dati ulag nga nagbaling dati stick nga nagbaling nga ulag nga ibulang mat dagiti magicians ni Pharaoh nga isu ti pagdawdawatan da iti tulong kan agas iti tsimpo nga agsakit ta itata apeng nga ibak da ito'y taday iti batayan na tumulong ka iti diablo iti tsimpo nga agsakit iti tao tumulong malagi po iti tsimpo nga karkararag na Apostol Pablo nga namintalo dinmawatak ti tulong iti apo nagpakpakasyak at at intense nga fasting kanya na tapos katun na dahi nga sakit nga nagtaod iti diablo ngam iti Dios ko na umana iti parabol ko itata anya tingat na sa ulit yun ada iti sakit tayo nga nagtaod iti neglection iti salunat or tinawid tayo or deformities iti body adamot dagiti sakit nga nagtaod iti diablo nga doon duma dagito nga sakit, isu iti usaran kan magungundawayan, nga iti diablo, kat no dumawat ti tao ti tulong da, hanman nga direct nga nagapu iti diablo, nung kunada iti ama, iti lululong dagiti espiritu dagiti imun una, dumawat kami iti tulong, dagiti yung espiritu tumulong da. Dagiti yung espiritu nga agpangpanggap, nga espiritu dagiti natnatayan, idi umikat na piman, ikatanda ti sakit, dagiti agsaksakit. Nam di jay ti sukat na, panakaibalod iti pamilya, iti ugugali, nga agdaydayo dagiti espiritu kanananito. Nakita di ay. Ada iti may nga pamilya nga kastoy nagbaling nga biktima. Gapusta, ag-ulaw-ulaw ni bakat na. Ay matumba ni bakat na, ag-ulaw, apan piman nagpa-check up, awan iti maibagada. Handa mo, ti kastada. Manun nga agas, iti tinumarda, awan talaga. Anyang iti nangyari. Iti nangyari kaprastoy. No choice dagiti duaga sa awa. Ada tinangagda nga mangagas diti banda, iti Cervantes na panday.
Kapusta kayat da nga maagasan. Tinangyari, napanday jay. Amoy tinangyari. Naagasan. Idi chimpu, di 1 week nga diya, di 1 month. Damdam-daman, markaro nga kayat na mo tantimang mangyari. Ag subli-subli da. Ijay mangagas nga ada jay kabanda. Ada nga jay pa nakaibalod. Ada ti sukat na. Tumulong da. Nam ada ti sukat da. Jag tultuloy ka nga agbibiyag kanya da. Diyay ti sukat na. Kinagpaiso na ure kanyak nagbali na ka biktima. Iti kasto yun. Nangyari kanyak nga dahito iti may isang sikreto nga nailamang iti pamilya nam manamnamain bagada kanyak da iti lulula. Nga dimtong di chimpukat impasarnak da iti grandma. Nagbigla nga manamnama kat hanak matan nga mangan may isang uwit na mananagan na. Iubingak. Ang namadanagan na matan nga baka mamataya kag sakitak. Tingkas ta dito ayayat di lulami tanaga po kami iti ka kinapagano nga ugali. Aro dagiti tarakunda nagparti dagiti lulak. Iti lulak, no isa. Tidanda nagdala nga awan mangyari kanya. Amo tinapasama. Pimig siya. Nagsabawa ka dyan itinluto na. Iji nga chimpu, sinmayati tirik na. Mayat nga agpaiso. Namidi chimpu nga nagkristyano ka mo, iti sukat na diya. Inga natatakat ag subli-subli ang pakpakita dagiti espiritu nga nagay. Nga di mawatan na iti tulong. Dagiti mawatan na titulong nga nangyatangan na dagiti sakripisyo iti baboy nga pinartida iti chimpo nga nagbali na ka nagsakita. Gana tata chimpo agpakita na. Tinandanan ko kunak lang. Hako mga mayranod na dyan ako. Amo iti mga mangyari tata diti second nga ubing ko. Pati diti second piman. Ada piman tagpakita kanya na. So kunak isagsaganak diti second nga ubing ko. Kasto iti kasta. Aan mo nga pag ano, bugkawam suray bagam itinaga ni Kristi Jesus. May katkay man. Tano na doon, agpakita na kanya. Nangisit puraw. Daduma, agpakita na nga babasit nga ta, barsak sulat ti chinilas. Ano na dumay, awan ko lang. Basta na lumabas at isang manan. Biyak lang suda. Dijay, tisukat na. Inmimbag kang nagpaiso. Ngam ikaro mo kan ikaro na iti anak mo. Iti napasamak. Nga tungtungan kan panagdawat itulong kanya na. Hanggang mapabasol na iti lulak. Umuna, pagano da idi. Iso ti amuda nga panang ipakita dati concern dati apuda. Kanya nga ipima ti rason kataya. Expression tayat talang. Andamat piman nga nasuruan nga nasapa. No kuman nasuruan na ti kinakristyano tinasapakat na siya. Namgapus ti dandanag na. Nga da mangyari kanya. Kan concern kanya ka apo. Napasamak di siya. Dati tiba ka na kayo. Tumawat dati tulong kanya na. Dengan dati sangit kan pakasin. Tulungan na ka. Agasan na ka. Namdakol, tisukat na. Di niya may baga concerning data. Agpanunot kayo. Tumawat kayo titulong kanya na. Tulungan na kayo. Namdakol, itisukat na. Dagi na dumangan ng nangko, pakigatan da isuda. Subli-sublin din agsakit isuda. Agpartida man tidakdakol. Agpartida man. Amoy mo tatang kaistoryante ngayon. Ay nistoryak lang na iti kaparasa nga nagbalinak nga biktima iti na ito'y nga pasama kan ikaskasta iti jablo nga mangtengtengel iti kakailyan tayo. So nga ti may bak di sumbaton agpaiso. Ada dagiti sakit nga agtao di ti jablo. Nga isudamot lang ti mapamakin kabalan nga mangikat nga no dumteng ijay chimpo nga dumawat ti tulong ti tao kanyada. Agasan da piman. Ngam. Ti sukat na kat panakaibalod kanyada. Agpanunod kayo.